Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Malçokol'u bir oynuyoruz. Çok garip bir oyun. Bunu oynayacağım. Çok zevkli olacak. Hadi bakalım. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Dinime imanıma. Yanlış söyledim. İçine girdim lan benim. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Evet. Kime ağza giriyor, Kime burnuna giriyor. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Ağza giriyor, kime burnuna giriyor. Çok eğlenceli ve bağımlılık yapıcı bu oyun ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Kime ağza giriyor, kime burnuna giriyor. Ne çıktı? Hayvan gibi şey yapıyorum. Ya 2'den geçemem bak. 2'den niye geçmiyor ki? 2'den geçinmek o kadar zor ki şu an. Aa geçtim lan. Ha skoru geçtim ama 4 oldu. 4 oldum. 4 oldum. Hayvan gibi şey yapmıyorum. 4 oldum. Bak hayvan gibi şey yapmıyorum dayı. 4 oldum. En yüksek skor 4 ve skorum 4. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Kime ağza giriyor, kime burnuna giriyor. Yemeği benim hepinize de bir tek kusam var ya yuvarlarım atarıma. Oynayacağı da bu senin için gelsin. Şey laf değil. Oyun sana, senin için gelsin kanka. Oo geçtik. Oo geçtik kanka. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Senin şansına dedim oldu. Kime ağza giriyor, kime burnuna giriyor. Yemeği benim hepinize de bir tek kusam var ya yuvarlarım atarıma. Sana Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. hayvan gibi şey Kime yapıyorsunuz ağza ya. giriyor, kime burnuna giriyor. Yemeği benim hepinize de bir tek kusam var ya yuvarlarım atarıma. Sokarım ya. Sikeceğim yapacağınızı şey ya amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Bağımlılık yapıyor abi. Kime Bağımlılık. ağza giriyor, kime burnuna giriyor. Yemeği benim hepinize de bir tek kusam var ya yuvarlarım atarıma. Arka plan yalnız yakıyor. Sikeceğim yapacağınızı şey ya amına sokarım ya. Of. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Kime burnuna giriyor. Yemeği benim hepinize de bir tek kusam var ya yuvarlarım Sikeceğim yapacağınızı şey ya amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Kime ağza giriyor, kime burnuna giriyor. Yemeği benim hepinize de bir tek kusam var ya yuvarlarım atarıma. Sikeceğim yapacağınızı Aa, nasıl şey ya çarptım ben amına orada? sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Kime ağza giriyor, kime burnuna giriyor. Yemeği benim hepinize de bir tek kusam var ya yuvarlarım atarıma.
Soharım ya. Diyeceğim yapacağınızın şeyi ya amına soharım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Kime ağza giriyor, Kime burnuna giriyor. inanma hepinize de bir dekul kusam var ya. Yuvarlarını atarım ha. Soharım ya. Diyeceğim yapacağınızın şeyi ya amına soharım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Hadi bir şeyin iddiasına girin. Kime ağza giriyor, kime burnuna giriyor. Yine inanma hepinize de bir dekul kusam var ya. Soharım ya. Diyeceğim yapacağınızın şeyi ya amına soharım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Kime ağza giriyor, kime burnuna giriyor. Yine inanma hepinize de bir dekul kusam var ya yuvarlarım atarım ha. Soharım ya. Diyeceğim yapacağınızın şeyi ya amına soharım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Yeter artık. Aynen yeter yani. Yuvarlar atarım ha hepinizi. Bak bu son deneyişim. Diyeceğim yapacağınızın şeyi ya amına soharım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Bu da son deneyişim olsun. Kime burnuna giriyor. Bir de Onur'un şansına diyeceğim. Onur'un şansı en yüksek puan. Bir dekul kusam var ya yuvarlarım atarım ha. Oynayacağı na gelsin. Soharım ya. Diyeceğim yapacağınızın şeyi Oynayacağım. ya amına soharım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Kime ağza giriyor, kime burnuna giriyor. O telefon. Evet arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Evet dinime imanıma hepinize bir teknik vursam yuvarlar atarım. Bu videoda bu kadardı. Güle güle diğer videom için like atabilirsiniz ya da abone olabilirsiniz. Güle güle.